Bon, mi ta sinti bon, ey, cos cos a cambia, no? Un cambio, no? Entre, aquí no hay pelo. Una foto con el ministro, pero allá no se hace eso. Hopi contento, awe nos ta den Sint Maartenstraat, caminda cu nos ta haciendo accion di bario, pero na e mesun momento tambe nos a bishita e casnan caminda cu FCA ya a cuminsa e trabou di renovacion di e casnan. Nos ta sumamente contento. Durante di e periodo di gobernacion anterior nos tabatin un acuerdo tambe cu FCA dia cu a transferi casnan cu ainda tabata di pais Aruba pa FCA cu lo a pone cura y lo a drecha casnan y un tempo nan a keda drumi pero awor nos ta mira cu FCA hunto cu gobierno hunto cu e momento grandi aki di renovacion di barionan mescos nos a wak na De Vuist nos ta wak cu e proyectonan ta andando. Y pronto na Bushiri tambe lo cuminsa cu renovacion y awe bishitando Village nos ta wak cu e trabounan tambe di renoba e casnan den Village tambe a cuminsa. Tanto casnan di bentana, porta, pero tambe curanan cu ta bay wordo poni pa e casnan tin un mihor apariencia. Hopi contento. Danki tambe na FCCA su contribucion sumamente importante. Hunto cu gobierno nos ta spera cu nos por bay bario pa bario, hasi limpiesa, hasi renovacion, reactivacion.